Kati hā e te iwi e hono mai ana te kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori a Rāwiri Waititi ki a tātou i āianei i tōna kāinga i Te Tai Rāwhiti. He nui hoki ngā take nui hei āta kōrerotanga mai māna, tae atu rā hoki ki ngā kaupapa here hou a te Rōpū Tōrangapū Māori. Nō reira kia tahuri ake tātou ki tō tātou rangatira motuhenga ki a Rāwiri Waititi i āianei. E te rangatira, te tuakana e mihi ana ki a koe. Kia ora, kia ora rā, kia ora e te whanaunga o Ngāti Whakaue. Kia ora, kia ora. Tēnā tāua, tēnā tāua. Nā, te pūrongo mō te aka whaiora, hei tā Peeni Hēnare, Minita Tuarua i ngā take hauora, kei te ara tika a te aka whaiora e puta ai ngā hua nui o te hauora ki te iwi Māori, e huri ai te ao Māori i roto i te hauora, arā, huri atu ki te pai i roto i ngā kaupapa hauora o te wā. Pēhea ō whakaaro ki te pūrongo nei? Well, e iwa marama noa iho te pakeketanga o tēnei mea te aka whaiora, hika kei te whaka, kei te, kei te āta wherawhera, kei te āta rangahau me pēhea tona haere. Hika ma, ka roa nei a Health New Zealand e, e takatakahi nei i a Ngai Tāua, ā, engari kāre kite i rīpoata mō, mō ā rātou tāmitanga i te iwi Māori, ka roa nei tātou e noho māuiuitia ana i roto i taua tari rā. Nō reira, ko tāku ki te aka whaiora kia kaha, kia kaha, ki te kore hiki a te aka whaiora, heka kei raro tonu tātou e putu ana. Mm. Ahakoa, e, e 66 miriona tāra kāre nō ko utua, hika i roto i te iwa marama noa, kai te āta whāwhā tonu i, ngā, i te kare o ngā wai. Nō reira, ko tāku ki te aka whaiora, kia, ko tāku ki te iwi Māori, kia kaha tātou, kia hikihiki tēnei kaupapa, ki te kore, heka ka waiho mā, mā tauiwi tonu tātou e tohutohu, mā tauiwi tonu me ngā wā rātou tari e takatakatahi nei i a tātou i roto i ngā mahi hauora. Nō reira, ko tāku, Kia kaha kia tātou, kia, kia ū tēnei waka ki uta. Ka pai, ka pai wēnā kōrero. Take tuarua hei kōrerotanga mā tāu e te rangatira, ko te kaupapa i whakarewahia e koutou, arā kia tū he manatū mokopuna Māori, ka pēhea tā koutou whakatū i taua manatū, āhea tū ai i a koutou, ā, ka ahatia a Oranga Tamariki? Me pērā anō ki tā te Aka Whaiora. Ka reo mō te māharahara mō Oranga Tamariki, ka waiho anō hoki a Oranga Tamariki te mahi wana mahi, ko tō mātou pīrangi te tangohia o ā tātou tamariki i te, i, i ngā, i te ringa kapo a te kāwanatanga, ka roa nei e, e, e tūkinohia o ā tātou tamariki mokopuna. Koinā hoki te mahi. I rongo atu ahau i ngā kōrero a, a te pāpā rā a Mark, tika tonu wana kōrero, me hoki rā ki ngā kōrero taketake a ō tātou mātua tīpuna. Me haere tātou te tiki ketuketu roti te kete kōrero ngā mātua tīpuna hei oranga mō tātou. Kei reira kē te oranga mō ngāi tātou. Ka kite atu awahau, me pērā anō te tū a Te Aka Whaiora, me pērā anō te tū a te, a te mokopuna Māori nei, a te kaupapa mō te mokopuna Māori nei. Mā tātou anō tātou e kōrero, mā tātou anō tātou e rangatira, mā tātou anō tātou ō tātou mokopuna e tiaki. Ā, me tiki ketuketu roto i te kete kōrero a tātou mātua tīpuna, kei roto i ngā oriori. Arā, pērā anō ngā kōrero a tāua i roto i ngā marama ko hipa ake. Kei rerekē te oranga. Ana, ko te waho nei ki Whangaparāoa nei, te paki o Autahi ka tīrama mai rā ki runga o Tihirau. Arā, ko ngā kōrero mō te moki. Me hoki atu wērā, you know, te oriori i konei. Ā, he tama e tangi aha to tangi, he tangi ano ra ki te ika pawharu, he katamu mahana. I roto i wera korero te ika pawharu nei, he katamu mahana. Ko te katamu mahana, he tamutamu e whangai ki te mokopuna, ehara ko te kai noa iho, engari ko te mātauranga, ko te whakapapa, wera atu ahuatanga katoa. Ka ara, Me uru atu ērā atu āhuatanga ki roto i te kaupapa mokopuna Māori e hiahiatia ana e mātou. Mā te Māori, mō te Māori, e ai ki te Māori. Kei konā katoa au e hoa, kei konā katoa au, kāre aku tohe kē nā kōrero. He rawe, he rā, he ataahua hoki e hoa, e mihi atu ana, mihi atu ana ki a koe. E ahu atu ana tātou ki te kōwhiringa pōti o te motu iaianei, kei ngā tūru Māori katoa koutou, kei ētahi hoki o ngā tūru auraki, tūru Pākehā rānei. Hei āhea puta mai ai tā koutou rārangi ingoa kia āta titiro mātou tātou katoa ko wai kei runga i te rārangi ingoa a te rōpū tōrangapū Māori āhea tēnā rārangi ingoa puta mai ai i a koutou e hoa? Kātahi anō te whanga kaitā ko tēnei. Kei te haramai te, kei te haramai te rārangi nei, ā, ka kitea koutou, ā, i rongo atu awahau, āhua 30 paihēneti te rārangi o Reipa e, he Māori. Ka, me mōhio mai tātou e whakarongo mai nā, exclusive nō tēnei kōrero, 100% o mātou rārangi he Māori. Nō reira, āe, ka puta, ka puta i tō mā, tā mātou rārangi ākuni, ka kitea koutou, heka, ā, kei te kitea i te reanga rangatahi e ao ake. Ki te reanga rangatahi ao ake, ko rātou te āpōpōtanga o tēnei waka, te waka Māori, ā, kātahi anō koutou ka kitea he nui ngā rangatahi kei runga i tō mātou mea, me te mea hoki, ko ngā pakeke, ā, ko ngā mea, oh, ehara au te pakeke, engari ehara au te rangatahi, kei waenganui kē au, ā, e mea ana, e, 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 e whakawātea nei i te huarahi mō te, mō te hunga rangatahi, kia kite mai tātou, ā, ko tēnei waka, ehara i te waka mō nāianei tonu, engari he waka mō, mō Taikarehā e haere ake nei. Kia ora, kia ora. E hoa, uh, he pātai tāku e pā ana ki tō kākahu. Tēnā kākahu. Uh, e, kua roa au e kimi kākahu pēnā ana mōku, me haere au ki hea ki te hoko? te Swanee, te kākahu rongonui o te ao Māori. Me haere au ki hea ki te hoko kākahu pēnā mōku? Oh, e, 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 tama, e, e, koinei hoki te, te, te sponsorship o te Hāhi Ringatū. Koina kāre he, he, he toa sponsorship atu i te Hāhi Ringatū. Engari, wēnei kākau, ka kite koe wēnei kākau, Oh, he kākahu tapahi wahia, he kākahu tapahi pātītī hoki. Ka hoki mai au ki te kāinga, koinei hoki ngā kākahu hei maungia, āe. Hoki atu ki te mahi ngā mahi ki runga i taku kāinga. Ēra, ka roaroa nei te pātītī o taku kāinga. He pai ake mō te kau me te hipi. Mihi ana ki a koe Rawiri ēnei kōrero katoa. Tēnā koe hoa, ngā manaakitanga ki a koutou ko te whānau. Kia ora rā, tēnā koe. Kia ora.